Saluton al cio, jeni vu dia via dio. Hodia mi volos paroli per il tempo che mi successe usis esperanton por allogi verinon. Compreneble ne temas per mia edzino, char mia edzino ne parolos esperanton che vere ne interesigas per gi. Do, temas per alia ino. Do, bonvolu, del mio coro. Ne stigu mia edzinon per ci tiu filmo, bon chance gi ne spectas mia in esperantajoin, sed se gi el trovos per ci tiu filmo, gi verŝajne volos el trovi, io mette pli per ci tiu racconto. Temas pri tempo du jarojn antaŭ mi renkontiĝis kun mia edzino, kiam mi ankoraŭ estis en la aŭstralia armeo. Tiutempe mi kun pluraj el miaj amikoj decidis, ke ni volas viziti Brisbaneon kaj precipe grandan muzikan festivalon. Do, por tiuj kiuj ne scias pri la geografio de Aŭstralio, Brisbano estas alia ĉefurbo en Aŭstralio en la ŝtato Kvinslando, kiu estas preskaŭ 600 kilometrojn norde de ĉi tie. Ĉiukaze, ni iris tien por ĉeesti ĉi tiun festivalon, sed antaŭ la festivalo estis multaj festoj kaj ankaŭ post la festivalo. Do, antaŭ la festivalo, mi kaj pluraj amikoj iris al la festoj, kaj ni ankaŭ iris al diversaj strangaj butikoj. Do, ekzemple, ni iris al unu butiko, kiu estas plena de videoludaj maŝinoj, kaj vi povas enmeti moderojn kaj tiam poste ludi videoludon. Kaj mi memoras, kiam mi estis en ĉi tiu butiko kun miaj amikoj, ili multe ludis, kaj mi simple vagis ĉirkaŭ la butiko. Kaj kiam mi faris tion, mi vidis, ke estis unu ino, kiu staris tie ĉe la maŝino kaj ludas, sed ludas terure. Kaj mi diris, oh, ĉu vi volas, ke mi helpu vin? Kaj mi montris plurajn, mi supozas, manierojn por sukcesi en la videoludo, kaj poste ni komencis interparoli. Kaj kiam mi interparolis kun la ino, ĝi diris poste, oh, mi volas iri al drinkejo, ĉu vi volas veni? Kaj mi diris, nu, bone, ĝis amikoj. Kaj mi lasis miajn amikojn tie. Mi estas tre aĉa homo. Ĉiukaze mi eliris kun la ino, kaj ni iris al drinkejo, kaj ni multe drinkis. Kaj kiam mi parolis kun la ino, mi tute ne menciis Esperanton. Mi memoris, ke ĝi diris, oh, diru al mi ion interesan pri vi, kion neniu vere scias. Kaj kompreneble ĉiuj scias pri ĉi tio, sed temas pri tempo antaŭ mia jutubumado. Do mi diris, oh, mi parolas Esperanton, kaj ĝi tuj diris al mi, oh, ĉu vere? Mi ĉiam volas lerni la hispanan, ĉar ĝi pensis Esperanto estas Espanjo. Kaj mi diris, oh, ok, bone. Kaj mi ne scias, kial mi simple ĝustigis la miskomprenon, sed mi komencis ludi kun la miskompreno. Kaj mi diris, oh, jes, mi parolas ĝin. Kaj ĝi diris, oh, do, ĉu vi lernis, aŭ ĉu vi estas denaskulo de la lingvo? Kaj mi diris, denaskulo, mi supozas. Kaj mi estas iom ebria, do mi ne vere bone pripensis tion, kion mi nun faras. Kaj kompreneble, tuj diris al mi, bone, ĉu vi povas instrui al mi kelkajn frazojn? Mi ĉiam volas iri al Hispanio, kaj mi ĉiam volas lerni la hispanan, do ĉu vi povas instrui ion al mi? Kaj mi jam estis en granda kaĉo, kaj mi ne povas eskapi ĉi tiun situacion, almenaŭ sen stultigi min mem. Do mi diris, jes, kompreneble mi povas instrui al vi la hispanan, kion vi volas scii. Kaj ĝi diris, oh, simple instruu al mi kiel diri saluton, kiel vi fartas. Kaj mi diris, ah, do vi simple devas diri saluton, kiel vi fartas. Kaj tiam la edzino, ne la edzino, ho, tiam la ino diris, oh, bone, daŭrigu, kaj mi komencis instrui Esperanton, dirante, ke mi instruas la hispanan. Kaj poste ĝi alprenis sian poŝtelefonon kaj komencis skribi la vortojn, kaj mi pensas, oh, fek. Kaj bonŝance ĝi ne iris al Google Translate aŭ Google Tradukilo. Kaj tamen estis unu afero. Poste ĝi sendis mesaĝon al sia amikino kaj enskribis la Esperanton, pensante, ke ĝi estas la hispana. Kaj bonŝance neniu el ili tuj trovis aŭ eltrovis la trompon. Sed mi memoris, ke ni multe drinkis kaj tiam aliaj aferoj okazis, sed vi ne bezonas scii pri tio. Sed efektive tiu estas la lasta fojo, kiam mi vidis tiun inon, ĉar ĝi venis por la festivalo, mi venis kaj ni vere ne atendis ion ajn el ĉi tio. Sed mi ĉiam, kiam en hazardaj momentoj de mia vivo pensas, ĉu ĝi ankoraŭ kredas, ke ĝi konas la hispanan? Aŭ ĉu ĝi jam eltrovis la trompon kaj sidas tie en sia ĉambro dirante, fek al tiu esperantisto, kiu trompis min? Ĉiukaze,
Tiu estas la fino de mia racconto. Se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi komencos kanalon en kiu mi instruas la hispanan, sed subkaŝe instruas Esperanton. Ĉu tio vere estas minaco? Verŝajne multaj el vi ŝatus tion. Do ĝis!